Alright, mga kasimanwa, iya man kita sa may bahin it aton kara nga may Barangay Libas, no, sa banwa kara it Abanga. Ag raya rong sitwasyon makaron nga agahon, mga kasimanwa, maabo nga mga saeakyan rong stranded makaron sa karsada, no? Bangod ngani sa unahan, hay raya kara nga baha, mga kasimanwa. Kung aton kara nga balikan, no, may ginpaguwa kara nga abiso rong aton kara nga MDRRMO Banga, no, nga not passable dong aton kara nga may bahin it Barangay Libas ag Barangay Pagsanghan, mga kasimanwa, bangod ngani sa raya kara nga mabaskog nga uean ag nag-ano ta ngani mo't baha ra, mga kasimanwa. So makita naton, kaabo nga mga saeakyan makaron dong stranded. Ag hara ta ngani, mga kasimanwa, dikato pa ta sa may pinakaunahan pa ta gid ra, mga kasimanwa. Ag hato, hasta. So, pila ngani ka mga driver eon it mga saeakyan hay nagpaeanaog lang ngani sa anda kara nga mga saeakyan, bangod ngani sa indi man sanda kahalin, no? Kay idto ngani kara sa may unahan hay indi gid ana maagyan, mga kasimanwa. Umpisa ra kaina it alas 5 it agahon, no, nagpaguwa't abiso ro aton kara nga MDRRMO Banga nga not passable ukon nga indi maagyan it anumang klase it mga behikulo rong area iya, mga kasimanwa. So, kahaba eot-a gid ra, no? Kay abong mga nagabiyahe adlaw makara it Lunes, mga kasimanwa. So, wa abi it signal dikato banda. Gusto man naton nga magdiretso pa gid idto, mga kasimanwa, pero wa't signal, no? Ngani dikara hay medyo okay-okay do aton kara nga signal iya, mga kasimanwa. So, sa uman sa aton kara nga mga driver, no, nga nagabiyahe hay dikara sa may portion it Barangay Libas, hay hara eot-a rong sitwasyon, mga kasimanwa, maabo nga na-stranded nga mga saeakyan bangod sa raya kara ngani nga pagbaha, no, sa may bahin kara man it Barangay Libas ag paagto sa may Barangay Pagsanghan. Iya man, naka-standby man, kita man naton sa may unahan, naka-standby ro aton kara nga mga rescuers. May nakikita kita nga mga saeakyan nga nakakaano, no, nakakaagi dikara. I don't know kung nakaagi baea sanda dikato sa may raya kara nga mabaha nga portion, mga kasimanwa. Halusan mga series, mga trucking, no, dong stranded gid ana iya makaron, mga raya kara nga mga top down, kotse, tricycle, motor, mga kasimanwa. Posible ro iba kara nagauli pa ta sa anda karon nga mga lugar, nagabiyahe paagto kara sa anda karon nga mga trabaho, may mga gina-deliver, and mga kasimanwa. Try naton dikato maghalin. Ro iba nagpaeanaog lat ngani sa anda kara nga mga saeakyan ag nagtambay lat anay sa gilid it karsada, mga kasimanwa, samtang ginahueat ngani nga kung pwede eon nga makaagi no, sa may mabaha nga portion iya kara sa may aton kara nga Barangay Libas sa banwa kara it Abanga. So, nagainabo, ag haeos ma-ano eot-ana, mga kasimanwa, mapuno eot-ana ngani rong raya kara nga karsada sa mga nagabiyahe makaron. Ag ro iba ngani kara, no, mga kasimanwa, nga mahapit man lang man do anda kara nga ginaagtunan hay nagabaktas eat-a ngani. Kapin pa ro mga nagabiyahe it mga tricycle, motor, no? Hay ro iba kara hay nagabaktas lang. Kasimanwa nga Jovet Abelio, wa bi it signal sa may unahan, no, ngani dikara naki-connect kita sa piso wifi, ngani indi kita kaagto gid sa may pinakaunahan. Pero mag-agto kita idto, mga kasimanwa, ag mausoy man kita ta pwede naton konekan nga internet, no? Agud maipakita naton kinyo ro may portion gid sa may baha ngato, no, mga kasimanwa. So, maga-live kita, mga kasimanwa, no? Uman idto sa unahan, kay naki-connect man lang man kita it internet iya banda, mga kasimanwa, kaya dikara kita nga portion una nga nag-live. So, sa aton kara nga mga kasimanwa naga-comment, no? Hay aton gid nga agtunan do area ngaron, makara hay dikara anay kita, mga kasimanwa, kaya naki-connect man lang man kita it internet kasi wa gid ngani it signal dikara sa aton kara nga may bahin it Barangay Libas, no? Alright, mga kasimanwa. So, mahalin lang kita. Punduhon lang anay naton do aton kara nga live dikara nga portion, mga kasimanwa. Ag abangan do aton kara nga masunod nga live idto mismo sa may mahapit sa area gid nga may baha, mga kasimanwa.